Porque você não compreende, porque você não entende. Há mais de 5 anos nós falamos em tradução, chegou ao fim. Les mots que tu formes, ma chérie, ne sont pour moi qu'une mélodie. Et je voyage à domicile à t'écouter parler à tes copines. Você me roube o edredom. Edredom, facile. E eu te saco cheio do seu jeito de me falar em portunhol. Un oignon. Oui, je n'ai rien compris, encore une fois. J'avais promis, j'ai rien appris. Mais je sais dire merci beaucoup. Et je vis bien, même sans sous-titres, à t'écouter et engueuler la voisine. Entendi, comme entendre. Há mais de 5 anos nós falamos em tradução, chegou ao fim. Parce que j'ai appris l'espagnol, 5 años. Porque você não compreende, porque você não entende. Mais j'ai dû te connaître pour savoir que l'espagnol et le portugais, c'est pas la même chose. Porque você não compreende, porque você não entende.